Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Lero kumawaku kunazizira ndithu madera ochuluka monga ku Mzimba, bwala ndege la Kamuzu ku Lilongwe, komanso ku Kasungu komwe kunazizira ndi madigiri 13, osayiwalanso ku Nkhatabe koma kunafunda kwa Ngabu ndi madigiri 18. Usiku uno tikuyembekezeranso nyengo yozizira makamaka madera mchigawo chapakati ndi okwera. Ndiye anzathu amene andi matenda amphumu kapena kuti asima akupemphedwa kukhala osamalisa. Mawa lino tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso yofunda madera ambiri ndipo kuzakhalanso kwa changululu. Zonsezi kamba kampweya wa chinyontho chochepa kuchokera mnyanja ya Mchere ya India. Komabe usiku uno tikuyembekezera nyengo ya mphepo ndipo mawa zacha kwa dzuwa madera ochuluka ndipo tiyembekezerenso nyengo yozizira Blantyre ndi madigiri 13, 11 madera mchigawo chapakati komanso ku Mzuzu kudzafunda pang'ono kwa Ngabu ndi madigiri 17. Ndiye ngati pali madongosolo opita kukaona phiri la Mulanje mawa masana tiyembekezere nyengo ya dzuwa ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya mtundu madera mchigawo chapakati monga ku Lilongwe, ku Kasungu komanso madera ochuluka mchigawo chakumpoto monga ku Mzuzu. Komabe mitambo idzaoneka madera ochepa ku Chitipa. Mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ochuluka ndi madigiri 27 ku Blantyre komanso ku Lilongwe, pomwe 25 mzinda wa Mzuzu kudzafunda pang'ono kwa Ngabu ndi madigiri 30. Ndiye la Mulungu lino tikuyembekezeranso nyengo ya dzuwa madera ochuluka ndipo mawa wake kuzazira ku Chitipa ndi madigiri 13, 14 kudowa. Madzulo ano mnali ndi ine Ali Chibanthowa, mwakoma nonse.